T'attends quoi pour aller à la cave? T'as des questions? Ce que je pense de toi, t'as pas l'air bien costaud, très intelligent. Mais bon, dans le coin, t'es le seul à vouloir faire ce sale boulot. Donc on fait avec. Autre chose. Vieille femme cherche carrément à expérimenter pour problème de fantôme. Tout était dans l'annonce. T'as rien à savoir de plus sur moi. D'être curieux. Autre chose. Elles sont belles, n'est-ce pas? Elles sont douces. Elles sentent bon. Et quand elles te tombent sur la tête, elles ne te fracassent pas le crâne. Et qu'elles sont mal. Autre chose. Bon courage. décoration de la maison. Je crois que c'était mon activité préférée.
On était vraiment complémentaires. La force et la dextérité, la volonté et l'intelligence, c'était parfait. Autre chose. Maman, Blanche à l'avant. Pour fourrer mes poupées. Rien que je puisse t'intéresser. Autre chose. C'est moi qui les ai fabriquées, mais elles sont maudites. Il y a quelques années, elles se sont mises à tomber toutes seules. J'ai pas pu me laisser la racheter. La cave au moins, elles peuvent pas tomber plus bas. Autre chose. Une ferraille. Pour moi, c'est un fantôme, mais comme tu veux. Il y a eu des missiles dans notre cave. Certaines nuits, on peut l'entendre hurler. J'ai pas au moins l'impression qu'il m'appelle. Ça m'empêche de dormir. Pénétration. C'est comme une clé dans la main. Désolé, je m'emporte facilement. Je ne dors pas beaucoup. Autre chose. Bon courage. Ça m'arrive d'autoriser quelqu'un de temps en temps. Mais souvent, c'est mérité. Fais attention à des bruits pour la maison. Mais dégage avec ton trou. Est-ce que ça se mange? J'en ai rien à foutre. Violette est ici depuis une éternité. Il y a quelques années, on s'est endormi toute ça. Et depuis, j'ai plus collectif. Elle a plus rien à mettre. J'attends quelqu'un de pour ce que C'était épousant. J'ai toujours adoré ça. J'espère pouvoir fendre des bûches jusqu'à ma mort. Mais d'abord, une petite pause s'impose. T'as une question? Fais gaffe, il y a un truc qui est là-dedans. Je crois que c'est un noir. Normalement, ça n'attaque pas. Mais je t'atteins, méfie-toi quand même. Autre chose. Oh, je vois que tu as rencontré la chouette. Elle reste souvent près de la maison. Je crois qu'elle nous aime bien. À tes pensées. Toi, tu as beau être lui, tu peux lui parler grâce à tes cartes. Ta magie est très pratique. Autre chose. Des cabanes tout en ruine. Il y a bien longtemps qu'on n'y a pas mis les pieds. Je vois pas ce qui peut t'intéresser là-bas. Autre chose. Bon courage. regarde qui? Ne mange pas ça. Tu vas le sentir passer, ça remplit de poils piquants. Mais on en raffole par contre. Elle boufferait mon enfant du coin, ça.
Une question. J'ai de la chance. J'adore ça dit que je tiens saute jamais de l'ordre. Je crois qu'il y en a un autre dans la cabane. J'ai perdu la clé. Tu dois pouvoir y rentrer par le côté. Il manque une planche à gauche derrière les ronces. Ou autre chose. C'est joli, non? Il y a longtemps, on en faisait de la confiture. Mais je n'ai plus l'énergie pour ça. J'aime pas ça de toute façon. Autre chose. Bon courage. Une question. Pauvre petite bête. Qui a bien pu lui faire ça? C'est affreux. Je vais l'enterrer de l'autre côté de la rivière. Autre chose. Même pas. Pas jardiner. J'ai essayé. Mais j'y arrive pas. Autre chose. Oh, putain, mais ça! J'aurais dû la brûler. Autre chose. Chef, tu ne t'es pas attaqué. Devant dans le coffre. La clé cachée au-dessus de la chemise. T'as qu'à sauter. Nous dirait un peu de la reconfinement. Elle aurait au moins
c'est moi vu. Non, il a pas vu. J'avais vraiment pas le bouton de des années tiroirs. Au lieu de chien comptable. Elle a préféré verser toute seule sur cette statue comme si elle pouvait agir toute seule. C'est toujours à moi de faire le stade pour l'ouvre de baraque. Je sentais qu'il restait des objets sommaires. Ce sont les vermites. Les visibles dans l'ombre. Des glands tournés. Ils te font des farces. Ils te piquent des trucs. Elles font de mal chez toi. Mais je balance tout ce qui en passe sur la main. Au début, c'est marrant. À la fin, je t'avais tous les buter. J'ai essayé de m'accueillir une fois. C'était dégoûtant. Il y avait des fleurs, des tags, un nouveau postant violette. Mais elle a totalement arrêté la culture. C'est fou des trucs sortis. Elle perd la peau et la vieille. T'as une question? Les fameuses statues. C'est des belles vaches. En fait, un jour j'ai eu la vision, j'étais comme ça dans la rivière. Des bloqués comme une truc dans les gorges. C'était pas moi à voir, la pauvre. Pas ceci. Ce n'était qu'un vilain rêve. Endors-toi. Tout va bien.
Lavande, c'est bien toi. Comment est-ce possible? Je croyais ne plus jamais te revoir. Je n'ai pas réussi à entretenir le jardin. Il est dans un piteux état, surtout. Et aussi, tout le village pense que je t'ai tué. Comment pourrais-je faire une chose pareille? Il n'y a rien que la chouette qui supporte ma compagnie. Je me manque tellement, mon amour. T'attends quoi pour aller à la cave? C'est impossible. Tu n'es pas censé avoir vu cet objet. J'avais bien besoin de le cacher avant ton arrivée. Bon, étant donné que tu ne sais pas à quoi ça sert, ça ne devrait pas poser problème. Autre chose. Elles sont belles, n'est-ce pas? Elles sont douces. Elles sentent bon. Et quand elles te tombent sur la tête, elles ne te fracassent pas le crâne. Et qu'elles sont molles. Autre chose. Oh, je vois que tu as rencontré la chouette. Elle reste souvent près de la maison. Je crois qu'elle nous aime bien. Elle a appelé Pensée. Toi, tu as beau être nuit, tu peux lui parler grâce à tes cartes. Ta magie est très pratique. Autre chose. Bon courage.
Ouais, ça. J'espère pouvoir faire un début jusqu'à ma mort. Mais d'abord, une petite pause s'impose. T'as une question? Autre jeu. Bon courage. J'attends que cette sale gosse me lâche sur moi, mais le temps de céder la bouffe. T'as pas intérêt à te faire foirer, petit con. Quoi? Comment t'as fait pour trouver ça? Je l'ai appliqué le plan d'Ariane. Mais il est censé la protéger. Il faut croire qu'elle te fait confiance. Voilà. Mais elle sait qu'un gros nul comme toi ne sera capable de l'utiliser.
l'envoyée de Lania, meurtrière de la Tarane, exhumée de la crypte des ramures ensevelies. Lunaria.